yang suara itu kuping. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya. Di sini saya akan membagikan tutorial di mana mengganti mesin cuci otomatis dijadikan manual. Yang mana dulu sudah pernah diganti modul dari universal, tapi ternyata rusak lagi. Untuk yang punya saya sarankan untuk mengganti ke manual. Adapun bahan-bahan yang kita perlukan adalah satu adalah timer spin, yang kedua timer wash, yang ketiga adalah switch on off on, yang 3 langkah, yang di tengah pada waktu mati. Oke, untuk selanjutnya kita simak gimana perangkaian kabelnya. Untuk kabel yang dari motor yang hijau adalah putaran ke kanan, untuk kabel yang putih adalah putaran ke kiri, terus yang coklat untuk tegangan PLN, yang merah untuk tegangan dinamo buang atau drainase. Oke, langsung kita simak untuk skemanya. Untuk dari kabel biru dari motor kita gabungkan ke kabel biru ke motor dinamo buang atau drainase untuk dilanjutkan ke tegangan PLN. Untuk tegangan PLN yang satunya lagi, yang kedua atau wire, kita langsung gabungkan ke switch on off on yang bagian kaki yang tengah, sedangkan kaki yang satu kita gabungkan ke kabel yang hitam ke timer wash, yang satu kaki satunya lagi kita gabungkan ke kabel hitam untuk timer spin. Untuk kaki kabel yang satunya lagi yang wash kita gabungkan, yang warna kuning kita gabungkan ke warna putih dari motor dinamo. Sebaliknya dengan yang spin kita gabungkan ke dinamo buang dan juga ke kabel yang warna hijau yang putaran ke kanan. Oke, untuk selanjutnya bisa dilakukan pemasangan. Pertama kita lubangi atau buat lubang untuk tempat ketiga komponen yang kita sudah beli. Setelah semua dirakit sesuai dengan skema, kita langsung bisa menguji cobanya. Oke, untuk semua perangkaian kabel yang harus sesuai dengan skema. Untuk sekarang kita tinggal untuk menguji cobanya. Oke, untuk uji cobanya sekarang kita uji coba. Demikian tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, lonceng, dan juga like dan share. Demikian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.